Kalau badannya panas, di terapinya di mana? Di tengkuk sini satu, di belikat satu, ya, kanan, belikat kiri sama lambung, ya. Jadi kalau bayi pakai satu jari aja. Kalau bayi gini aja tuh tangannya, tuh, senyamannya. Ya, jangan sekuat tenaga kita, bukan. Lalu tetok lagi sini kalau bayi nih, bayi. Ya. Nah, gini, ya. Lalu lambung, ya. 1 2 3 4. Nah, lakukan terapi ini 15 menit sampai 30 menit. Ya, buat anak-anak. Kalau buat bayi mungkin sekitar 15 menitan lah. Nah, kalau dewasa, nah, tangannya dikuatin. Ditengkuk, di belikat sebelah kanan, gini ya. Belikat sebelah kanan seperti ini, belikat sebelah kiri. Ya, lalu area lambung sini. Ini untuk yang punya masalah panas, demam, ya. Kalau flu, nah kalau flu itu di paru, Bu, sini nih lokasinya nih di area paru. Cara melakukan terapinya, orang flu itu kan di sininya itu ada slam, ada lendir di sininya. Nah, jadi kita terapinya itu kita pencet di daerah sini, kita benturkan ke sini, bisa juga dibenturkan ke kanan dan ke kiri seperti itu. Ya, pegang di tengah-tengah sini, benturkan ke sini, benturkan ke sini, gitu loh, Bu. Nanti slamnya itu terurai, lendirnya itu terurai, nanti dia flu-nya insya Allah mereda, gitu ya. Nah, ini seperti ini, ya. Kalau batuk gimana? Kalau batuk itu sama di area paru sama lambung, seperti itu, ya. Area paru sama lambung. Ya, seperti ini. Ya, kalau batuk dia tambahin di lambung, ya. Seperti itu, ya. Nah, ini dia, ya. Jadi ini dia terapinya.